incwadi lapho kade sikhona lisebenza iBhayibheli bake bakubuze nje mawukhuluma ngoMateyu bakubuza ukuthi uzalwa ba awufundela incwadi kaPetru wesibili uqale ku2 ugcine ku3 amen kepha ngifisa ukukhuluma le ndaba ngokheli bashumayeli yale ndoda awufunde uPetru wesibili uqale ku2 bese ugcina ku3 semukele bonke abafikile abasivakashela amen bazizwe bekhululekile ithempeli loNyazi awifunde umusa nokuthula akuvame kuningi incwadi kaPetru oqala wesibili chapter 1 verse 2 ngichaza ukuthi lona lingele ngane sesikole kodwa lifunde umusa nokuthula akuvame kunina ngokumazi uThixo noJesu inkosi yethu lokhu amandla akhe awuThixo esinikile izinto zonke ezisifanele ukuphila nokukhonza uThixo amen uma usePortugal ukhuluma isingisi ingane engaka iyaphenduka ikubuka emehlweni ibuka ukuthi lo muntu okhuluma lolu limi ongelona lwalawo uqhamuka amaswazi mawungakhulumi ngesiswazi bathi isigebengu kule South Africa makoti umyeni wakho khona ezekeni khuluma naye ingane siyathetha manje siphelelwe isikhathi sokugolonga kukhona indaba abangcwele esingayinaki labe kade bekhetha inkosi bebhadadiswa sesicela bahambe baye ekhaya bayobika beyosho ukuthi bangamaNazaretha bese bezonikela banikelele okhokho babo amacala abo amen ngizokhuluma le ndaba bese ngidede indawo ngoba ngo-1:30 ufuna sivale inkonzo kukhona indoda yakwaMafuleka la ekade ngikhona ngonyaka ophelile baye bakhonzela u23 kubaba siseswazini wayesethi ubaba abahambe baye kumshumayela uMkhabela noZuma abaphathele babavulela u23 baze bawuvale sakhuluma sase siyawuvala u23 sase sivula ithuba lembuzo ithi ke le ndoda lukhona lolu hlobo lwamadoda washumayela athi mina manginomngane nezingane zami kuphelele fundut nasendlini mawuthola uthothi ukuthi bahleli lo hlobo ibuze le ndoda ithi senginikele nganikela kwaze baphela uthando lokunikela abantu bakithi abangiphenduli sengiyekile ngase ngithi kuyo uma kuphuma u23 ayize kimi ngonyaka ophelile ngase ngithi ngicela ikhulume nomshumayeli engakhulumi noMkhabela sikhona leso sikhathi esinjalo uma uzekile ungakhulumi noMkhabela ukhulume nomshumayeli ngayeluleka ngathi ayingayeke ukunikela yangizwe ithi ke ngesabatha ngiyabonga mshumayeli ubaba kade sekwenameni ngahambisa imbuzi nayishisela iphepha ekhaya ngifuna ukukhuluma lokho ngathi nina bakithi nayi imbuzi ngihambisa kuNkulunkulu ngicela anithethele amacala enu nonke anigeze anikhiphe osizini la enhleli khona anibeke ezulwini ngize kuleyo ndawo
ithi yangibusisa inkosi ingane yami yenkosazana yayisithi yahamba iyentanda izobuye base kuzovulwa izikole ithi ke le ndoda ngomuyalo wakho kaMshumayeli hayi uMkhabela ngalungisa umnikelo omningi ngangawubali ngawushisela impepho emsamo ngathi nanku umnikelo ngiphelezela imbuzi engayihambisa kuNkulunkulu ngisazoqhubeka la engangigcine khona singena esikhumbuzweni sikaNkulunkulu uThixo lwenkosazana angixuba izinto itheni insizwa izonikela othingweni ithi baba ngiyanikela ngicela umsebenzi angiwutholi luthi uThixo ukungikhumbuze uthi baba usuku ungekho useThekwini uthi cha kusho ukuthi awuthandazi wena ntambama awuthandazi kuseni awuthandazi ebusuku emthandazweni wakho wongikhumbuza ngoNkulunkulu ozwayo mina wongikhumbuza ukuthi kimi wacelani yona yayikhalela ukuthi ebuhleni ayikaziyo uthi ushembe cha emthandazweni wakho mawuthandaza ngikhumbuze ngiyezwe uthi ke lo baba ngiyabonga yahamba nawe inkosazana kwami yafika ufaka umnikelo yabuya yathi baba ngufakile umnikelo uthe uNkulunkulu inkosi kubusise uthi buye nesonto kumsombuluko lesibili uthi no baba ngazibona ngiyisebuhleni edokodweni mawusuka la umbhobho yakhe uthi ngaboni umkhulu engingamazi edokodweni ufake ijazi elikhathele ungenhle emsamo nkulumo leshisa nje ngibuya nayo kimi engithi ngiyanikela impendulo ngiyitholi uthi mafuleka ngayibuza lo mkhulu ngathi umkhulu ubani wena uthi wathi ngisigcino komkhulu bakho bangithumile bathi ngizokutshela ukuthi umnikelo owunikelayo kuShemba baqala ukubona bathi unikela ngembuzi bayibonile imbuzi uShemba uyilethile hawo njengoba kade sengithi ngiyayeka ukunikela bathi kukhona into eningayazi nini emhlabeni yebo siyazi ake sithi amen endlini ngoba siyazi uthi lalela ke nina nishura ukulalela uNkulunkulu emhlabeni nihleli naye ayikho into enganibhalelanga yona uShembe khona isihlabelelo 157 angisho ukuthi asihlatshelele siyakwazi ukukhuluma nendoda leso sihlabelelo ukuthi emzini kababa wakho washiwa nani uthi umkhulu wakho ngicela ukukutshela mzukulu mina ngingogcina komkhulu wakho ngahamba ngaganiwe lena lapha la isikhona noma unganikela kangakanani uma amacala engakapheli engakathethwa asiphendule umuntu emhlabeni uthi lembuzo kade uyihambisile ufika uShembe wathi lalelani madoda wathi umntana umzukulu wenu uthe lembuzi angizosula amacala enu uthi sesiyakwazi nje kuba bengithumile bathi ngizokhuluma nawe ngitshele ukuthi lela la isikhona akunjenga semhlabeni umndeni nomndeni uthetha amacala uqala ukuthetha amacala amadoda odwa kungene wona zaphele cabanga izulu nesakinde siyophela nini uthi 40 years usathethwa amacala wena uyanikela esontweni akekho ozokuphendula ngoba ngale kusathethwa amacala uthi mafuleka uthi umkhulu abantu usitiyele lembuzi uShembe ufika wesula amacala ethu sesilindele kungena amacala amakhosikazi ayegano uNkulunkulu bakho awakafiki ayegano baba bakho ngaki iminyaka ezoba khona uyabona ukunikela kufanele sikuyeke kakhulukazi ibani unikelo wesibani kodwa ukhulumise ekhaya uthi uzophela lamacala amakhosikazi ngiyacabanga ukuthi mawungalethe imbuzi uthi akuphela icala lamakhosikazi uShembe uzofika azolisula bese kungena icala leintombi
ezangcolisa amagceko oyise zathola abantwana ekhaya onelungelo ukuthola umntwana ekhaya ubhuti sizwe ezala la ekhaya kunegama engigcine sengilikhuluma kade ngilikhuluma kobaba ngathi anona izinto owathi ubaba wakho ngijabulile khuluma mama bekhuluma ngokukhala bashumayela bathi sizinzile ukuyibona inkukuma ibhukuda ithela ngenhlabathi ikhipha unyawo ithi unkosikazi oqhoyise wenze njalo emzini uhlala kanjalo njengenkukuma ibhukuda ilulu unyawo ithi liqhamuke iqhude livuse angithi ganile ithe wena njalo uyahlupha besithi hayi lalela wena nkosikazi mina abantu abangikwatisayo yilabo abathwele nemcondo mina ngifuna ukuthela igubende ezovala wonke lemcondo awuthi ngisika utamatisi uyezwa unkosikazi oganile nendoda eganiwe uthemba kwamacala amakhosikazi entombi zonke ezathola abantu sithatheni kodadewethu sibusise ushemba anikeze sona ukuthi thengani imbuzi niyocela intethelelo kobaba benu uthi uNkulunkulu ayikho into ezisiqalekiso njengokukwata komzali ekwatela ingane yakhe angithi ubhalile esitabelelweni awufunda u36 emthandazweni wesabatha angithi ubhalile ushembe esitabelelweni sakhe wathi uma uyihlo nonyoko bekusola kuyisiqalekiso ngiqonda ukuthi ithi incwadi asibe nomusa umusa uzokwenza isibusiso sihlabe kumuntu uthi ke kothi mase kuphelela umacala uthi ayikho into enizonikela kushembe singayi kushembe niyenza sinike silethe kini kodwa amacala lawo esahamba soyenza emhlabeni uma ingakapheli emhlabeni ngeke siphendule muntu sophendula ngoba nize niye kushembe sithethiso umshembe athi ingane kade ikhala ithi le ndoda ngiphendulekile ithi kukhona umsebenzi engawenza wengane zachitheka ngithi mina wawenza kanjani ithi hayi sawenza nje nonkosikazi lawo madoda lawo yazi ukuthi mayenza into nonkosikazi kuphelele khona abagcotshwa la ekhaya bakhokheli abanikezwe insipho yokugeza omama kukhona omama kade benikela lapha ngicela ukubaphendula uyayithola le ncwadi bengikhuluma udaba lesiqalekiso ngoba lithi ilizwi indodana engahloniphiyo uyise ayibulawe finish bathi umkhulu bethu bahamba bayabhombela bafike bambuza ukuthi inkosi mawuthi indodana engahloniphi uyise mayibulawe uqondo uchaza ukuthi sithatha umkhonto ini sigwaze ife na bathi ukubhombela wabelethe izandla wathi hawo bantu abami senilate ukube lisheshe lafika bengizoguqula lomthetho kodwa sezuthathile ingilozi zawubeka ezulwini kwasayinwe ezulwini ukuthi emhlabeni uzokwenza uzogcinwa kodwa sengicela ukuthi uma uyinazaretha usubhadalisiwe ungamqalekisi umuntu ngoba uzoba yileyo nto oyishoyo iNazaretha limqalekisa umuntu ingakho ekuseni ngithe angikwazi ukuthukuthela ngiwumushumayeli ngoba umuntu ufuna azobika usizi lwakhe ngithi inkosi impusisi ufuna ngihloniphe lo mushumayeli engamazi ukuthi uhlalaphi ngoba mangithukuthela mina kuzothukuthela yena futhi ngeke ngimuzwe uma isehambile ithi ke insizwa ngiyabonga ngoba lesi seluleke sayiluleke ngomushumayeli ngasithatha kanti ngizophenduleka bengingazi mina ukuthi uma unikele ungaphendulwa kanti ezulwini amacala usathethwa amacala emndenini luthunyazi anganjalo umbhobhi yakuphi kukhona umuntu ohluphayo
othi mayiholile okay khona bathi imali yaphefumulisa ngazi ke noma sihola amabhenki isaphefumuliswe kwakusho phela kusaholwa ngeimvilopi uvula imvilopi ungakafiki ekhaya uthi uyayiphefumulisa uthi uNkulunkulu kukhona amadoda athi mayiholile aqale komashonisa adlula ezipotini uyothi ufike ekhaya ntambama ufika nesigaxa sekhabisha sinamafutha uthi kuNkulunkulu lo muntu mayengasekho emhlabeni uma umbiza isiphi isibusiso sezana sazokupha sona ahluleke ukwenza izinto ezinhle sesemhlabeni uma ucabanga nje wena khona le ndoda le engiye ngibone la ifonini ngiyazi yaphi ethi ngifuna ukuswenka nje ngoquality bathi abafana njengoba udla imboza nje bese ihleke ikhipha usikilito lo muntu khona isibusiso ongasithola kuwo ngisho ukuthi bangcwele uNkulunkulu khona emhlabeni ukhona futhi ezulwini abasezulwini balalela okushiwo emhlabeni lo baba ukhulumele onto ngaphila uma ethi kuthiwa ezulwini kuqala kuthethwa amacala amadoda kuphela ungalokhulekela wena ungaphendula umuntu kanti inkingi phambili asibanakeni labantu asibakhumbuleni haya sifuneni ngiyafisa nengibuze ku23 ukuthi yini ukuphahla ngifike ekhaya ngaphahla ibandla liyakwazi ke okwangithazamisa ngase ngiphume ekhaya ngase ngiya kuNdlovu wayesethi uNdlovu mayisikhona indle enkulu ungathathi ihlahla landa abantu abadala wome esangweni namakhandlela ubabize ngifike ngathatha amakhandlela ngabiza ubaba ngabiza umama ngabafaka endlini uma ngene endlini umama wakokota ngalo luthe lonyazi luthe masibakhe izindle ezifana nezethu siyobafica behlele endlini omkhulu wethu wakokota umama wathi la endlini yami ngifake kuyo kuyibhuku ngifuna ibe njengakuwe kube nocarpet ngingalele mkhokheli ngene endlini ngingakalali angikhumulile wakokota efasteleni wakhuluma ngiphahlile buzali ku23 ukuphahla ukuthi yini hayi kushisa impepho ngijabulele kakhulu leyo nto leyo ila eNazaretha kuphela wakhuluma nami ngamphendula ngamboni ngaphendula ngathi mama kulungile kunika ithuba ngizokwenza konke ngithe ngigibela nje ngolesihlanu nganikeza umakoti imali ngathi kanti ukhaphethe ufaka seyishilo umnikazi wendlu uthi kubaba umbhobho yakuphi thatheni na bengifuna ukuthi ufikile ulandela isizwe khona lapha ufikile simzile bakudalwa yini ukuthi makuhlatshelwe esontweni bahalalise bona konke lawa sewadla amanika lokuthengwa izalukazi eziholayo kwadalwa yini ukuthi makukhulunywa ngoshembe omama bengahalelisi bethi sasiyobonga bani akithi ushembe lo wasenza siba nje bangcwele Nkosi usekusule amen Tabani Tabani
Is